Hombres y mujeres somos iguales en este punto. Nos quejamos, todos de la dificultad de encontrar un amor grande, generoso, perfecto, que aseguramos anhelar con ardor. Pero todos mentimos. Si la suerte nos presenta aquel amor que ponderamos, lo desconocemos, lo ultrajamos. Y nos quejamos sin cesar de desengaños crueles, sin confesar nunca que tuvimos la insensatez de pedir donde no había, de no recibir donde nos daban. Las grandes pasiones, que son tan raras cuando menos como las inteligencias superiores, tienen como estas la suerte de ser más admiradas que comprendidas, más maravillosas que simpáticas. Todo mortal capaz de una pasión grande y profunda, lleva, como el genio, un augusto sello de desventura. Pero desventura que no conoce el vulgo de los hombres y que por eso mismo pocos compadecen. Sentido pintad uno de estos sentimientos desoladores y sublimes. A los unos parecerá inverosímil, a los otros ridículo, a los más uno de aquellos fenómenos brillantes que se admiran, pero con los cuales nunca se adquiere familiaridad, nunca se cobran simpatías. La buena fortuna tiene por otra parte cierto don de fascinación. En todas las cosas nos sentimos involuntariamente inclinados a aquellos que protege la caprichosa suerte, y desviados de los que maltrata. Por eso un célebre ingenio estableció como axioma la opinión que hemos consignado como nuestra, porque en realidad participamos de ellas, y es que es casi imposible al novelista hacer interesante a un amante despreciado. Trabajo cuesta persuadirse de esta verdad que acredita la experiencia, porque, lo repetimos, es altamente injusta y extraña. Nada tan digno de piedad, nada que deba ser tan interesante como el alma devorada por el santo fuego de una pasión sin premio. No hay existencia, por criminal que sea, que no se purifique en él. Crisol de tamaña desventura. No hay inteligencia que no se ensanche y engrandezca a impulso de un amor concentrado. Y allí debemos buscar secretos de virtud y heroísmo donde hallemos al mártir de una pasión sin esperanza. El amor recíproco es un comercio de mutua conveniencia. El amor solitario es un culto generoso y santo. Todo hombre puede amar cuando es amado, y aún suele, como hemos dicho ya, no amar por lo mismo que es amado. Pero el corazón capaz de alimentar por largo tiempo un deseo sin porvenir, una religión sin cielo, no puede ser un corazón común. Tiene forzosamente gran caudal de poesía y entusiasmo, inmenso poder de generosidad y firmeza. Y si no le consagramos el más ardiente afecto, si no nos inspira un interés profundo, es porque no somos capaces de sentir como él. Ah, ¿por qué fatalismo incomprensible las almas superiores se engañan casi siempre en su elección? ¿Por qué el amor sublime escoge por lo común ídolos mezquinos? Nuestro héroe no se halla precisamente era tal caso, pero su destino no es por eso menos infeliz. Tecuispa no lo ama, no puede amarlo nunca. Sábelo así Kakumatsin, y su inexorable pasión parece alimentarse con aquella absoluta ausencia de toda esperanza, porque los espíritus vulgares cifran su gloria en los afectos que inspiran y los corazones grandes solo se enorgullecen de los que sienten. Puede decirse que los unos por su escasez tienen necesidades de recibir, y solo entonces reconocen en sí mismos alguna valía. Mientras los otros se gozan en ostentar su inmensa riqueza, cuando prodigan tesoros sin recibir nada en cambio. Hualcacinla, cuyo tierno corazón adivinaba los secretos sufrimientos del príncipe, intentaba en vano mitigarlos, ofreciéndole disponer en su favor el ánimo de Tecuispa. El tezcucano la escuchaba con amarga sonrisa y respondía con entereza. He jurado sobre el cadáver de Velázquez respetar los encantos de la que lo ama aún bajo la losa del sepulcro. La sombra del muerto está de continuo entre Tecuispa y Kakumatsin, y el corazón de Tecuispa es tan frío para Kakumatsin, como el fantasma de aquel cadáver. Hualcacín la conmovida se alejaba llorando, y el príncipe, que la seguía con la vista, solía murmurar con ahogado acento. Ella llora por mí sobre la cabeza de su hijo. Tecuispa no será, nunca madre. Su corazón no tiene ya amor, ni su seno fecundidad. La muerte reina en el alma joven y virginal de Tecuispa. Desgraciada niña. Cuán hermosa parece la mujer de un guerrero cuando tiene en sus brazos la prenda de su ternura y le enseña a pronunciar el nombre de su padre. Así veo muchas veces a la esposa del príncipe de Tacuba.
Pero nadie verá así a la esposa del de Tezcuco. Un día en que estaban solos, díjole Tecuispa. Me acuerdo que fuiste despojado de tus dominios hereditarios, príncipe de Tezcuco, y anoche pensando en aquella injusticia, rogué a los dioses se la perdonasen al desgraciado Moctezuma, y me decidí a rogarte perdonases también a tu usurpador hermano, al cual sin duda has arrojado ya del trono de tus padres. Tezcuco conserva a su nuevo rey, respondió Cacumatzin. Mi hermano es pérfido y desleal. Pero no lo aborrezco. Él debe apetecer el trono y apreciar la vida, porque es amado. Posee una mujer y 2 hijos hermosos como la esperanza. Tú también serás esposo y padre, dijo suspirando la princesa. Yo, sola estoy condenada a vivir solitaria sobre la tierra, como árbol sin raíz y sin frutos, porque mi alma está sin calor y no hay ya quien me diga. Yo te amo. Al escuchar aquellas palabras olvidó el tezcucano su habitual reserva, exclamando con exaltación. No dices verdad, hija de Moctezuma. Porque la tierra no ama tanto al astro que la fecunda, como ama tus encantos, y aún tus desvaríos, un guerrero que calla en tu presencia como si los dioses no le hubiesen concedido jamás el don de expresar sus sentimientos. La princesa preocupada con su perenne idea, respondió. Tristemente. La muerte ha cerrado aquellos labios que me decían yo te amo. El corazón en que reinaba Tecuispa no es más que polvo. Pero es verdad que fue amada. Cuán dichosa me contemplaba entonces. Prosiguió con cierta enajenación, como si hablase consigo misma. ¿Qué música es aquella que enseñaron los dioses al hombre que dice? Yo te amo. ¿De dónde proviene el rayo devorador que lanzan los ojos de un amante? Oh, tú, querido de mi alma. Tú, más hermoso que el sol y la luna. Tú, cuyas palabras, más suaves que los vientecillos de la noche y que la voz del sinsonte que se querella en los bosques, eran para mi corazón lo que es el rocío para las plantas agostadas, vuelve una vez siquiera a mirarme con tus ojos que me hacían morir de felicidad. Vuelve, vuelve a besar mi frente como lo hiciste en aquel día dulce y terrible en que nos separamos. ¿No sientes arder mi cabeza bajo el fuego de tu boca? Tu boca ha robado sus llamas al Popocatepec y sus perfumes al Floripondio y al Jocosochiltl. Tu boca es la puerta del cielo, y por ella salen tus suspiros que abrazan y tus palabras de amor que se parecen a los cánticos divinos de los espíritus benéficos. Ven, y déjame sentir el movimiento de tu seno, que se agita como las olas de la gran laguna al recibir el soplo de Tlaloc. 61. No me dejes, te lo suplico, invocando el nombre de la mujer feliz que te dio vida en su seno. Quiero seguirte a la batalla. Los genios del amor irán conmigo y te cubrirán con invisible escudo para que no puedan llegar a tu cabeza las flechas del enemigo. Estremecióse la princesa de repente, y completamente enajenada. Los ojos fijos, los cabellos erizados, las manos trémulas y los labios convulsos, prosiguió. Tu cabeza. ¡Ay! Tu cabeza está ya cubierta de sangre, que cae a raudales manchando el pavimento. ¿Quién tiende sobre tu rostro ese velo amarillo que no pueden traspasar ni mis ojos ni mis labios? Es la muerte. Huye. Sálvate. Escóndete dentro de mi pecho. En su apasionado delirio, los brazos de Tecuispa ciñeron el cuello de Cacumatzin, y su hermosa cabeza se inclinó desfallecida sobre el agitado seno del joven príncipe. Martirio inconcebible. El amor recibía las caricias de la demencia. Tecuispa recobraba lentamente su razón, y como se sentía amorosamente sostenida, articuló con acento dulcísimo, creyendo probablemente que hablaba a su hermana. Eres tú mi consolador espíritu. Eres tú mi único apoyo sobre la tierra. He padecido mucho. Pero siempre que padezco, que pierdo el juicio, que me siento morir, te hallo a ti, que me abrazas y me dices. Vive, Tecuispa, porque yo también te amo. Y Tecuispa, que te escucha, vive para ti. Tembló de pies a cabeza el príncipe de Tezcuco. Eran dirigidas a él aquellas palabras. La sangre suspendió su curso a la violenta impresión de miedo y de esperanza que súbitamente recibía. Hubiera querido que el tiempo inmóvil hiciese eterno aquel instante en que le era dada la dicha de dudar. Oh, cuán atroz destino el de aquel para quien es una felicidad la duda.
La princesa, cerrados con languidez sus largos párpados, pálida y desfallecida aún añadió con acento débil y afectuoso. He estado loca. Háblame, llama mi razón con tu dulce voz. Pronuncia las palabras bienhechoras que el genio de la piedad coloca en tus labios. Yo te adoro. Exclama fuera de sí el tezcucano. La princesa, como si despertase de un sueño, arroja un penetrante grito, y deshaciéndose de los brazos que la oprimen, huye despavorida. De este modo ve disiparse el desgraciado amante su loca y fugitiva esperanza. Su antigua impetuosidad renace bajo tan brusco golpe, y arrancándose los cabellos grita con desesperación. Mujer más feroz que los jaguares. Maldito sea aquel sol que alumbro tu salida al mundo de los hombres. Malditas las entrañas de pedernal en donde se formó tu corazón. Escucha empero en aquel instante los lastimeros sollozos de la princesa, y apagados al punto los estallidos de su enojo desbordado por un instante, cae trémulo y confuso a las plantas de su adorada Virgen. Perdóname, la dice, yo te amo y no puedo sepultar por más tiempo en mi pecho este fuego que me devora. Pero me alejo de ti para siempre, hija de Moctezuma, y te pido por último favor que olvides la flexa de que has sido testigo. Si algún día necesitas un corazón enérgico y un brazo jamás vencido, llama a Kakumatsin, y si acaso la muerte me llama antes que tú, acuérdate alguna vez cuando vayas a llorar sobre la tumba de Velázquez, que el que le conquistó aquel lecho para su eterno sueño, duerme también olvidado en otro que tus lágrimas no regarán jamás. La princesa conmovida quiso contestar. Iba tal vez a conceder a aquel amor sublime una benéfica esperanza. Nadie puede saberlo. Cuando Tecuispa desplegó sus labios, ya Kakumatsin había desaparecido. Capítulo 2. Terminación del amor. 3 días después de aquel en que se verificó la escena que hemos referido, Kakumatsin trataba con el príncipe su hermano y muchos nobles de sus estados sobre los medios más convenientes que podían adoptarse para recobrar su cetro. Súpolo Cuicuitzcat, y se dispuso a resistir con toda la confianza que le inspiraban sus partidarios. Pero aguardábale al desdichado próximo y triste desengaño. Kakumatsin, reuniendo rápidamente un considerable ejército, le acometió con aquel irresistible ardor del desesperado que no teme arriesgar una existencia aborrecida. El usurpador, derrotado, intentó buscar la salvación en precipitada fuga. Pero fue hecho prisionero, y como todos los que habían abrazado su partido, se encontró a merced del vencedor, que ostentó con general sorpresa una clemencia que le fue fatal. Perdonó generosamente al desleal hermano, teniendo la imprudencia de dejarle en absoluta libertad y con todas las prerrogativas debidas a su rango, contentándose con emplear su rigor en los principales jefes del partido usurpador. Restituido, pues, en pocos días a su antiguo poder con júbilo de una gran parte de sus súbditos, ocupóse exclusivamente en preparar auxilios a Quetlahuaca para en el caso de que se viera el imperio nuevamente invadido por los españoles. Y aunque todos echasen de ver la mudanza verificada en su carácter, nadie podía reconvertirle con justicia de que descuidase sus dobles deberes de súbdito y de monarca. El destino empero parecía ensañado contra aquel ilustre príncipe, como contra toda la familia de Moctezuma. El ingrato hermano tan magnánimamente perdonado, conspiraba en secreto contra su clemente vencedor, y los viles partidarios del desnaturalizado príncipe se hallaban dispuestos a emplear los medios más inicuos con tal que les asegurasen el triunfo de su causa, ya en apariencia desesperada. Paseábase una tarde Kakumatsin a las orillas del lago, sus ojos procuraban distinguir entre las torres de la vecina México los lúgubres capiteles del Palacio del Duelo. Allí respiraba Tecuispa. Aquel vasto sepulcro de mármol negro encerraba a la que era la vida de su alma. Pero el corazón de la ingrata estaba tan frío como los muros de su fúnebre morada, y al tender el príncipe sus miradas por la extensión de aquel lago tranquilo, buscando a lo lejos un punto negro perdido entre los vapores del crepúsculo, pensó que estaba viendo la imagen de su destino. Aquel rayo reposado y desierto era su existencia, antes tan agitada, ahora sin movimiento ni interés, monótona, fría, estancada, por decirlo así.
Aquel punto negro que perseguían sus ojos a través de las brumas de la cercana noche, era su porvenir oscuro y triste, perdido en una inmensidad de vacío, como aquella torre aislada y lúgubre en los campos de la atmósfera. Un sentimiento profundo de melancolía llenó su corazón, y por la primera vez de su vida sintió bañarse de lágrimas sus mejillas. Pensó en Tecuispa y en los días felices en que esperaba poder llamarla suya. Amábala entonces, aunque apenas salía de la infancia. La hija de Moctezuma, y recordaba ahora con tristísimo placer sus juegos inocentes, sus candorosas coqueterías, sus pueriles enfados. Algunos meses han bastado para hacer de aquella niña hechicera una mujer adorable. En poco tiempo su risueña figura ha adquirido gracias que seducen y atractivos que inflaman. Pero que mucho si el amor ha sido el astro a cuyos rayos abrió aquel tierno capullo sus perfumadas hojas. Algunos días de amor son para la mujer una existencia. Dichoso el mortal que hizo desenvolver con su mirada los encantos virginales de la niña, que se convierte en mujer para entrar en los campos del porvenir, como la crisálida que despliega sus alas a los destellos del sol y se lanza a beber la luz, meciéndose blandamente en el imperio de los céfiros. Ese mortal feliz no he sido yo, decía amargamente el de Tezcuco. La tierna planta que cultivaba mi esperanza dio sus flores a otro, y ahora riegan mis lágrimas sus estériles raíces. En el mismo instante en que se entrega el príncipe a tan tristes ideas, una piragua que se desliza silenciosamente por la superficie del lago, se dirige al sitio en que se ha detenido para abandonarse con libertad a sus cavilaciones. El príncipe hace ademán de alejarse. Pero las brisas de la noche, que ya enluta la tierra, traen a sus oídos ecos que pronuncian su nombre. Se detiene entonces y aguarda sorprendido. La piragua se acerca con mayor rapidez. ¿De dónde viene? ¿Quién la conduce? Ignóralo Cacumatzin. Pero su corazón se agita y presiente que algún acontecimiento va a señalar aquella hora de su vida. La piragua toca ya la orilla y un hombre salta en tierra. ¿Puedes decirme, exclama dirigiéndose al príncipe, en dónde encontraré en este instante al soberano de Tezcuco? La oscuridad de la noche te ha impedido conocerle. Responde, ¿estás hablando con el que buscas? Inclinóse respetuosamente el de la piragua y dijo en voz baja. Vengo de México y soy enviado a ti por la princesa Tecuispa. A tan poderoso nombre estremécese Cacumatzin y dice con acento conmovido. ¿Ocurre alguna novedad en la familia de Moctezuma? Dícese en palacio, respondió el mensajero, que los espíritus han hablado al nuevo emperador en el desvelo de sus noches y que le mandaron en nombre de Moctezuma sentar en su trono a la princesa Tecuispa, de la que soy humilde esclavo. Dícese igualmente que tu prometida se niega con lágrimas a enlazarse al emperador. Pero que los sacerdotes la obligan a ello, porque los dioses han declarado que solo cumpliendo este mandato se desarmará su ira. Mientes, esclavo, exclamó con impetuosa impaciencia el de Tezcuco. Que Tlahuaca no ama a la hija de Moctezuma. Y sin embargo, poderoso Tlatoani, respondió sin inmutarse su interlocutor, la tomará por esposa antes que la noche recoja su manto. Así se asegura en palacio, y la princesa me ha dicho. Di a Cacumatzin que antes moriré que ser esposa del emperador. Mi tío. Que si algún hombre recibe los juramentos de Tecuispa, solo será aquel a quien la destinaba su padre, que mora en lo alto. Pasóse Cacumatzin las manos por los ojos como si quisiera cerciorarse de que estaba despierto, y el esclavo añadió. La princesa, que sabe lo que debe a tu amor y constancia, te llama en su auxilio, y este cordón de oro, que habrás visto muchas veces ciñendo su talle, es la prenda que me ha fiado para que me acredite por su enviado. Mientes, esclavo, mientes para adularme, volvió a decir él. Príncipe, cuyo corazón palpitaba, sin embargo, con violencia. Todo lo que has dicho carece de fundamento y de verosimilitud. Antes que la noche se encuentre a la mitad de su carrera estaré en el palacio del duelo, hablaré a la princesa, y descubierto tu vil engaño, serás castigado severamente, aun cuando fueses el mismo Tlacatecolt. La princesa te aguarda al punto, y si tardas un momento, llegarás tarde, respondió impasible el de la piragua. Tengo orden de conducirte yo mismo.
Mientes. Volvió a decir vacilante ya el de Tezcuco. Adiós, pues, dijo el esclavo. Antes de 1 hora Tecuispa será esposa del emperador. Así lo mandan los espíritus y así lo aconseja Moctezuma. No lo será mientras yo exista. Gritó Cacumatzin. No lo será, aun cuando lo manden todos los espíritus que pueblan la inmensidad de los cielos y cuantos muertos ha devorado la tierra. Saltó ligero a la piragua al pronunciar estas palabras, y le siguió. Presuroso el enviado de Tecuispa. 2 hombres más que se habían quedado en la embarcación y que parecían remeros, saludaron en silencio al recién llegado, bajando sus frentes hasta el piso de la piragua, que virando rápidamente al impulso de los remos, comenzó a surcar las sosegadas aguas. Cacumatzin se sumergió en sus pensamientos. Era increíble cuanto había escuchado, y encontraba todas las apariencias de un cuento absurdo en aquel repentino enlace de Quetlahuaca con la hija de Moctezuma. Pero ¿con qué objeto se había de inventar aquella novela? ¿Quién tendría el atrevimiento de burlarse así de un soberano? Mientras hacía tales reflexiones, la piragua se encontró en la mitad del lago, desierto completamente en aquellas horas. Cacumatzin se puso en pie, y saludando la torre del palacio que se distinguía claramente a los primeros rayos de la luna que acababa de aparecer. Vamos. Gritó a sus compañeros. Si Tecuispa espera, ¿cómo no? Hacéis volar vuestra piragua. Dad más vigoroso impulso a los remos. La noche es hermosa, el lago está tranquilo, cumplid vuestro deber. Cumplido está. Gritó con voz trémula, y una hacha de pedernal, descargada por el robusto brazo del fingido esclavo, hizo caer al príncipe bañada en sangre su cabeza. Traidores. Fue lo que pudo articular con voz moribunda. Tirano. Respondieron las 3 voces de sus asesinos. Tu reinado acabó. Perdida la voz y casi el conocimiento, aún se defendía Cacumatzin. Que acababa de conocer en los agresores a 3 nobles de sus estados. Pero sus fuerzas no ayudaban ya a su valor. Cayó segunda vez desfallecido, murmurando confusamente el adorado nombre de Tecuispa, y el último aliento de su pecho, traspasado de heridas, fue apagado entre las dormidas olas que sepultaron su cadáver sangriento. Al ruido que produjo su caída se unió esta alegre exclamación que alzaron sus verdugos. ¡Viva Cuicuitzcatzin, rey de Tezcuco! 62. La piragua, rápida como una saeta, comenzó a alejarse con dirección a Tezcuco, mientras que todavía señalaban los oscilantes círculos del agua el paraje en que se había sepultado Cacumatzin. Pronto empero recobró aquella superficie su terso cristal. Dejó de oírse del lejano rumor de los remos de la piragua, y los regicidas desembarcaron silenciosamente en Tezcuco, que brillaba a la claridad de la luna como una serpiente de plata dormida a las orillas del lago. Capítulo 3. Otra pérdida. Mientras preparaba la más villana traición el fin desastroso que acabamos de referir al valiente príncipe de Tezcuco, Quetlahuaca experimentaba en México inquietudes y temores que hacían honor a su previsión y prudencia, pues cuando algunos incautos mexicanos, enorgullecidos con su pasado triunfo, se creían a salvo de una segunda invasión española, el nuevo monarca se aprestaba a resistir nuevos y mayores peligros, temiéndolo todo de aquellos hombres que hasta en su derrota y fuga parecían auxiliados por un poder aterrador e invisible. En efecto, la célebre batalla de Otumba, en que salieron vencedores contra todas las probabilidades, prestaba sobrado fundamento a los temores de Quetlahuaca, y era a sus ojos una clara señal de favor que dispensaba el destino a los atrevidos usurpadores. Sabido es que Cortés, fugitivo con las míseras reliquias de su pequeño ejército, debió a su intrepidez y su admirable serenidad una nueva victoria contra las numerosas huestes del imperio, que le iban persiguiendo resueltas a destruirle. Aquellos soldados maltratados, faltos de víveres, que huían en desorden por un país enemigo, sin esperanzas de salvación, vieron todavía retroceder acobardado ante sus destrozadas banderas al ejército mexicano, por una de aquellas felices inspiraciones del genio que más de una vez han dado el triunfo a Napoleón y que entonces salvaron de una muerte cierta al osado aventurero, a quien llamaban los destinos al rango formidable de conquistador de un mundo. Nadie ignora que el caudillo español supo aprovecharse, en medio
del conflicto de su deshecha tropa, del conocimiento que tenía de la superstición mexicana, que hacía depender la victoria de la conservación del estandarte imperial. Poniendo todo su empeño en hacerse dueño de aquella venerada insignia y consiguiendo su objeto a fuerza de personales proezas, vio huir despavoridos a sus innumerables vencedores, dejándole poseedor de un riquísimo botín, que le permitió continuar su marcha y llegar felizmente al día siguiente al territorio de Tlaxcala. En vano que Tlahuaca se apresuró a despachar embajadores a aquella república con magníficos presentes y proposiciones patrióticas, brindándole la paz y una ventajosa alianza, a fin de exterminar, unidos a los invasores extranjeros, a quienes debía considerar como enemigos comunes, los tlaxcaltecas, fieles al pacto que habían jurado, se mostraron sordos a los ruegos y amenazas del imperio, y recibieron a Cortés con tanta alegría y entusiasmo como si con él se hubiese salvado la libertad de la república. Perdiendo que Tlahuaca la esperanza de vencer aquella funesta fidelidad que guardaban sus vecinos a la alianza contraída con los enemigos, solo trató de reanimar el valor de sus súbditos, a quienes la pérdida del estandarte había parecido una señal aterradora de la cólera celeste, y Guatimozin, llamado por él, acudió a México al frente de la juventud tacubense, dispuesta a seguir a su bizarro príncipe, que ardía en deseos de penetrar en Tlaxcala, y arrancar del propio seno de los fieros republicanos al odioso enemigo que se empeñaban en proteger. No se opuso que Tlahuaca a tan generosa impaciencia, y se dispuso a sostenerle con toda la fuerza de sus ejércitos. Pero estaba decretado por el destino que no fuese aquel monarca el defensor glorioso y desdichado del trono vacilante, que debía caer arrastrando consigo a un príncipe más grande y más infeliz. Cuando todos los mexicanos se prestaban gozosos a la guerra con Tlaxcala y el joven rey de Tacuba entusiasmaba y enardecía a los ejércitos, orgullosos de verle a su frente, una funesta enfermedad que recibió América de sus conquistadores, 63, asaltó súbitamente al nuevo emperador, y sus progresos fueron tan rápidos y terribles, que no permitían la menor esperanza de salvación. Conociendo que Tlahuaca tan triste verdad, hizo llamar a su presencia a Guatimozin, y aunque ya moribundo, tuvo con aquel príncipe una larga conferencia, en la que manifestó tanta previsión como serenidad y prudencia. Los dioses no me conceden la dicha de morir defendiendo a mi patria, dijo con voz débil pero con semblante sereno. Soy llamado cerca de Moctezuma sin haber tenido tiempo para reparar los males que ocasionó al imperio su funesta ceguedad. Pero muero tranquilo porque preveo que el imperio al perderme ganará un monarca más grande que yo, a quien los espíritus celestes llaman a la gloriosa suerte de salvar a estos pueblos o perecer heroicamente por ellos y con ellos. Tú eres ese monarca, héroe de Tacuba. A ti llaman los destinos al trono de los desgraciados aztecas, y veo en tus ojos el fuego sagrado de aquel entusiasmo que si no siempre manda a la fortuna, jamás se encuentra inexorable a la gloria. Tu frente ciñó las coronas del triunfo cuando todavía no tenías la estatura de un hombre, y en la edad juvenil, en que solo se anhelan las conquistas del amor, vas a encargarte con otra corona de la gran empresa de conquistar la veneración de un imperio, al mismo tiempo que su libertad. Porque no te hagas ilusión respecto a nuestros peligros, que son graves y numerosos. ¿Qué hay que temer, dicen algunos imprudentes, de un capitán rebelde y proscrito por su rey, que con un puñado de aventureros hambrientos ha ido a implorar la piedad de una república, que no hemos sujetado sino para tener enemigos que ofrecer en holocausto a nuestros dioses? No lo creas así, Guatimozin. No te duermas en la seguridad de una loca confianza. Aquel capitán rebelde es un gran guerrero que ningún rey puede proscribir cuando conozca lo que vale. Su ingenio esclavizó el espíritu del gran Moctezuma. Su osadía lo ha hecho permanecer entre nosotros y mandarnos a pesar nuestro. Su sagacidad ha sabido arrancarnos las ventajas obtenidas en el último combate. Su fortuna, en fin, y su valor le acompañan por todas partes, y le hacen más temible que si le cercase un ejército tan numeroso como las arenas de la gran laguna. Tlaxcala, esa república orgullosa y guerrera que ha resistido a todas las fuerzas del imperio, Tlaxcala acoge en su seno al afortunado enemigo y se dispone a sostenerlo. Texcoco a
perdido recientemente por la más cobarde traición al valiente Kakumatsin, y el fratricida que ocupa su trono es una hechura de Cortés, y que sabe que nada debe esperar de los legítimos príncipes del imperio sino el castigo de su odiosa y vil usurpación. ¿Cuántos otros señores poderosos no han dado muestras, para oprobio del nombre mexicano, de más afecto por los extranjeros que por sus propios conciudadanos? ¿Cuántos pueblos que seducen las pérfidas promesas del enemigo, no creen ver en sus príncipes tiranos aborrecidos por los dioses, y en los advenedizos regeneradores divinos? La enfermedad que mina las fuerzas del imperio está en su propio seno, y los enemigos exteriores no son ciertamente más temibles que el germen funesto de destrucción que alimentamos nosotros mismos. No, Cortés no tiene un puñado de hombres. Tiene a Tlaxcala, a Texcoco, a otros muchos pueblos a quienes ha cegado Tlacatecolt. No nos amenazan solamente las máquinas de muerte de los extranjeros. También se aprestan a aniquilarnos nuestras disensiones, nuestras rivalidades, nuestros odios y el desaliento de unos pueblos que han visto sucumbir como un arbolillo que destroza el huracán, al grande, al fuerte Moctezuma, a la llegada de esos hombres que se anuncian como hijos del sol. La discordia y la superstición son en nuestro propio seno los más poderosos auxiliares de aquellos enemigos que tienen ya en lo exterior el sostén de una república belicosa. De un momento a otro pueden recibir nuevas fuerzas, porque no es creíble que su rey desdeñe el imperio con que le brindan. Están proscritos, dicen, están hambrientos. ¡Ay! Tanto peor para nosotros. Están proscritos, tienen detrás la muerte y delante un imperio, cuyas puertas les abren los mismos que debieran defenderlas. Están hambrientos y ven nuestro suelo cargado de riquezas. ¿Cómo han de resolverse a dejarlo? Nada teme el que nada tiene que perder, y el valor de la desesperación es el más invencible. Hizo una pausa que Tlahuaca porque su lengua se iba entorpeciendo y turbándose su corazón. Guatimozin inclinado sobre el lecho, le escuchaba con profunda emoción y quiso entonces contestarle. Mas no lo permitió el moribundo, que volvió a tomar la palabra, si bien ya con acento más confuso, todavía con tranquilo semblante. Los dioses, dijo, te han concedido un corazón y una inteligencia clara como el sol, tu razón se ha madurado temprano porque has vivido en días de agitación y desventura. Tú eres, pues, el elegido para oponerte al desborde fatal de un volcán que va a reventar bajo tus plantas. Si el triunfo corona tus esfuerzos, tú serás grande entre los grandes, dichoso entre los dichosos, y harás que tu reino sea famoso y respetado mucho más allá de toda la extensión de las aguas. Pero si sucumbes, oh Guatimozin, tu nombre no morirá contigo y él bastará a salvar la gloria del nombre de los aztecas y a. ¿Qué es esto? Te has ido, Guatimozin. No siento tu mano que apretaba la mía. No te veo. Y me falta la voz. Ven. Acércate. Que te bendiga un rey moribundo. Guatimozin. Quiero ceñirte por mí. Mano. La. Coro. No acabó la comenzada frase, y rindió la vida en los brazos del esposo de Hualcacinla, que arrodillándose a su lado. Yo lo juro por tu alma que abandona la tierra, exclamó, lo juro. Por tu cadáver que aprieto contra mi corazón. Descansa en paz, hijo de Asayacat. La tierra que te cubre no será joyada por plantas extranjeras mientras no sea regada con la última gota de mi sangre. Levantóse cuando hubo prestado ante la muerte aquel juramento solemne, y presentándose a los príncipes y guerreros que llenaban los salones del palacio. Que Tlahuaca ha muerto, les dijo, y he jurado sobre su cadáver. Que antes que se haya convertido en polvo en el seno de la tierra, la regaré con la sangre de los enemigos de México, o con la de mis venas. Un grito unánime respondió. ¡Viva el emperador Guatimozin! Mueran los enemigos de México. Capítulo 4. Guatimozin emperador. En el transcurso de algunas semanas habían ido a reunirse a los héroes que sucumbieron en la noche triste, el príncipe de la lanza mortal y el prudente Quetlahuaca, dejando vacante el trono, que se disputaran tantas ambiciones, apagadas entonces por la muerte, para que subiese a ocuparlo el amable adolescente, destinado a lavarle con su sangre del baldón de las ajenas fleixas, sepultándose con gloria en los míseros escombros.
Tenochtitlan había levantado la voz unánime de sus 600.000 habitantes, aclamando emperador al joven soberano de Tacuba, y aquel grito encontró un eco fiel en todas las provincias a donde los veloces correos de la metrópoli hicieran llegar rápidamente la inesperada noticia de la muerte de Quetlahuaca. Los electores no tuvieron que hacer más que confirmar el voto general del imperio, y apenas se celebraron las exequias fúnebres del difunto, solo se pensó en la coronación del nuevo emperador. General era el regocijo que causaba al pueblo la elección del joven héroe. La mayor parte de los poderosos príncipes del imperio acudían a la capital con séquito verdaderamente regio para asistir a la ceremonia que se disponía, y el movimiento extraordinario que en todas partes se notaba, era indicio del general entusiasmo con que se esperaba. Cubiertas estaban de continuo las espaciosas calzadas por la multitud diligente que de minuto en minuto aumentaba el número de los moradores de Tenochtitlan. Los canales se veían surcados a todas las horas del día, y aún en las primeras de la noche, por innumerables piraguas cargadas de mercancías y víveres. Así es que no escaseaba nada en la gran plaza de Tlatelulco, a pesar del aumento de consumo, y en todos los templos y palacios se hacían preparativos de fiesta, que el pueblo acudía a contemplar invadiendo los pórticos y llenando las plazas. Amaneció despejado y brillante el día señalado para la inauguración del nuevo reinado. Jamás el sol espléndido de la zona ecuatorial iluminó con más puros rayos las felices regiones mexicanas. Diríase que el astro propicio se gozaba en asociarse por última vez, en toda la plenitud de su gloria, a la de los reyes aztecas, próxima a hundirse en un eclipse eterno. A los primeros albores, la inmensa Ciudad de México apareció, engalanada, presentando un aspecto singularmente pintoresco. Las fachadas de las casas ostentaban colgaduras de varios colores que ondulaban graciosamente al soplo de las auras matinales, relumbrando a los rayos del naciente día las franjas de oro y de plata con que estaban recamadas las que adornaban los palacios de la alta nobleza. Las azoteas, cubiertas de tiestos de flores bajo de arcos simétricos de enredaderas floridas, parecían jardines aéreos cuyos perfumes se elevaban cual una ofrenda a la aurora, que teñía de azul y rosa las ligeras nubes que flotaban bajo la magnífica bóveda de aquel cielo privilegiado. El empedrado de las calles desaparecía bajo una alfombra de verdes palmas que el pueblo tendía con alegre clamoreo, y las jóvenes mesecualas, plebeyas, adornadas con su vestido de fiesta, corrían a los templos llevando colgados de ambos brazos cestillos de mimbre, llenos de resinas olorosas y de flores exquisitas, que depositaban con religioso respeto en los umbrales de las sagradas puertas. Todos los habitantes abandonaban las casas para acudir a las plazas, especialmente a la de Tlatelulco, donde se notaba una afluencia tal, que apenas había en aquella extensión inmensa un palmo de tierra para cada individuo. Los almacenes y las droguerías que cobijaba el grandioso pórtico, rivalizaban aquel día en el lujo con que ostentaban sus efectos, patentes en ricas anaquelerías de oloroso cedro y de ébano rojo, conocido vulgarmente por el nombre de granadillo. Todos los teocalis, abiertos desde el amanecer, exhalaban de los descubiertos altares blancas nubes del precioso Tecopalli, 64, que se perdían entre las azules de la atmósfera. Mientras el sol reflejaba sus rayos en las láminas de oro e innumerable pedrería que adornaba a los colosales ídolos. En el gran templo de Huitzilopochtli debían inmolarse las víctimas humanas que un uso bárbaro prescribía desde el principio de la monarquía mexicana como requisito indispensable del ceremonial de la coronación. Las víctimas eran por lo común prisioneros de guerra hechos por el monarca electo, que los presentaba a los sacerdotes como trofeos de su valor y testimonio de su veneración por los dioses. Los destinados a la sangrienta hecatombe en el día a que nos referimos, eran 6 españoles trasladados a la capital desde Tepeaca, donde habían sido hechos prisioneros cuando salieron fugitivos de México, conservándolos para ser inmolados a las formidables deidades del imperio. Esta circunstancia aumentaba excesivamente la curiosidad con que por lo común asistía el pueblo a aquellos horribles sacrificios, y tanto al menos como la coronación de Guatimozin excitaba la alegría de los mexicanos en aquella ocasión solemne, la certeza de ver correr en las aras de sus dioses la sangre aborrecida de los opresores de su suelo. Serían apenas las 10 de la mañana cuando los grupos que
Cercaban el palacio del joven electo, vieron abrirse sus puertas para dar entrada a los electores, que magníficamente ataviados y con las insignias de su dignidad, venían a buscarle para conducirlo al templo. Formaban el séquito de aquellos príncipes todos los grandes señores, ministros, consejeros, generales y magistrados del imperio, llevando los primeros su correspondiente acompañamiento y los pendones de sus estados. Netzalc, a quien la elevación de su hermano al trono imperial hacía dueño de Tacuba, ocupaba su puesto entre los electores, y Coanacot, legítimo señor de Texcoco por la muerte de Cacumatzin, aunque no posesionado todavía de sus dominios, venía también con un lucido cortejo de súbditos leales, que como la mayor parte de los nobles del imperio, le habían aclamado sucesor del desventurado amante de Tecuispa, brindándole su apoyo para arrancar el cetro al fratricida Cuicuitzcat. Saludaron todos a Guatimozin inclinándose respetuosamente, y el más anciano de los electores, alzando la voz con acento y ademán grave, dijo: Grande ha sido la pérdida del imperio mexicano al morir el prudente y animoso príncipe que acababa de salvar su gloria, arrojando de este suelo a los feroces enemigos que lo ensangrentaban con sus enormes crímenes, y que todavía no han perdido tal vez la esperanza de volver a oprimirlo y a deshonrarlo con sus plantas. La desgracia que hemos tenido perdiendo a un monarca amado se hace doblemente funesta por haber acaecido en tiempos tan turbulentos, cuando la guerra civil, ya encendida en Texcoco, germina ocultamente en casi todos los dominios mexicanos. Y nos amaga además la audacia de aquel enemigo abominable a quien sostiene Tlaxcala y mira propicio Michoacán. No te desalientes, sin embargo, generoso joven, a quien llaman los dioses al solio de los aztecas. Ellos acaban de dar una clara muestra del amor que dispensan a estos pueblos, iluminando nuestro entendimiento en una elección difícil, a fin de que unánimemente te ofrezcamos la imperial corona, a cuyo peso no bastaría menor fortaleza que la de tu invencible corazón. Regocíjate tú también, oh tierra bendecida. El Señor que te damos no usará de su poder para oprimirte, ni se enervará entre la pompa de la grandeza, haciendo estériles tus entrañas fecundas. Regocijaos todos, pueblos del Anáhuac, porque tenéis un soberano que será el padre del huérfano y el apoyo de la viuda. Y tú, nieto dignísimo del gran Asayacat, vástago doblemente glorioso de dos dinastías supremas, confía en el omnipotente Tezcalepusca, creador y alma del mundo, rey del cielo y juez de los hombres, que así como te ha elevado a tan eminente dignidad, te dará fuerzas para llenar los graves e importantes deberes que son anexos a ella. Ven pues a recibir en presencia del grande Huitzilopochtli, cuya imagen eres, la corona que te otorga el cielo, y dígnate aceptar con ella la fidelidad constante que te juramos. Guatimozin respondió con voz notablemente conmovida estas breves y sentidas palabras, que perderán en nuestra traducción literal la singular expresión y elegancia que tenían en la lengua mexicana. Concédanme los dioses, oh dignos y poderosos príncipes, la dicha de merecer la gloriosa elección con que me honráis, y no dispensen a mi alma ventura alguna sino me es dado asegurar la del Imperio de México. Apenas terminó estas palabras, salió de su palacio en medio de los electores, dos de los cuales llevaban en primorosas bandejas de oro las insignias imperiales. En pos seguía la numerosa comitiva de aquellos príncipes y de otros muchos que acompañaban al electo, dirigiéndose todos en procesión al templo de Huitzilopochtli, donde los esperaba un inmenso gentío. Notable era a todos los curiosos espectadores la profunda palidez impresa en el semblante del héroe de Tacuba. En aquel día solemne, una nube de tristeza parecía cubrir sus hermosas y varoniles facciones, que reflejaban la expresión grave y pensativa de un presentimiento infausto. Hubo algo de contagioso en aquella melancólica disposición del augusto adolescente, pues a su presencia enmudeció el alegre clamoreo del pueblo, y muchos ojos, fijos en él con afectuoso respeto, se humedecieron de involuntario llanto. La procesión llegó al templo en medio de un grave silencio, y solo. En el momento en que Guatimozin puso el pie en la primera grada, la inmensa multitud, animada como por movimiento eléctrico, levantó unánime voz dejando oír esta aclamación solemne, que repitieron dilatadamente los ecos del enorme edificio. Gloria a Guatimozin.
Gloria a México. Los sacerdotes, envueltos en sus anchos mantos negros, recibieron al príncipe y los señores que lo acompañaban en la meseta cuadrilonga en que se alzaba el altar del sacrificio, sobre el cual ardían a los pies del ídolo colosal los más preciosos perfumes, envolviendo a los circunstantes en una blanca nube de aromático vapor. Inclinóse respetuosamente el joven electo ante la formidable deidad, imitándole su comitiva, y abriéndose al propio tiempo dos puertecillas de aquella sangrienta capilla, apareció por la una el Hueyteopixque, o sea gran sacerdote, con su ancha túnica escarlata y su blanco manto en que se veían pintados varios acontecimientos de su mitología, y por la otra los 6 sacrificadores llevando a las infelices víctimas. El teopílcino jefe vestía de encarnado, como el pontífice, y llevaba en la cabeza, a imitación de este, un gran penacho de plumas verdes y amarillas, distintivo de su alta dignidad. Los otros sacrificadores tenían hábitos blancos que hacían resaltar singularmente los extravagantes matices de sus rostros, pintados con tintas de diversos colores, entre los cuales predominaba el negro, y en medio de aquellas caprichosas y repugnantes figuras se veían a los prisioneros españoles, totalmente desnudos, enflexidos y pálidos, pero con la frente serena y la mirada desdeñosa. Eran aquellos desventurados 6 soldados jóvenes de la tropa aventurera en quien había impreso Cortés la marca de su genio. Porque no hay duda en que los hombres superiores levantan a todos aquellos que están en contacto con ellos. Avesados a los peligros, familiarizados con la muerte que tantas veces habían desafiado en los combates, aprestábanse tranquilos para el horrible sacrificio, y aún se notó en sus labios una sonrisa burlesca al contemplar el singular aspecto de su repugnante escolta. Sin embargo, cuando vieron vibrar en la nervuda mano del Teopitzin el agudo Istli, 65, que debía despedazar sus pechos y la rojiza luz de 20 teas de maderas resinosas, reverberó en la enorme piedra del sacrificio, aún no bien seca de la última sangre que sobre ella se vertiera, horrorizadas las víctimas no pudieron reprimir un movimiento espontáneo y retrocedieron un paso. Alarmados los verdugos, se abalanzaron presurosos como aves de rapiña encima de su presa, y arrastrándolos al ara, comenzaron con bárbara complacencia los preparativos del sacrificio. Reinó por un instante silencio profundo. Oyóse enseguida el áspero sonido de la carne que rasgaba lentamente el filo del pedernal. Vióse saltar la sangre sobre los mármoles de la capilla, manchando los blancos hábitos de los sacrificadores. Pero ni un gemido indicó los atroces tormentos de las víctimas, y el dios de la guerra vio sucesivamente sobre su altar nefando 6 corazones heroicos que fueran antes templo de tan ingrato numen. El pontífice, haciendo levantar a Guatimozin, que durante el sacrificio había permanecido inclinado sobre las gradas del altar, le mostró los sangrientos despojos de las víctimas, cuyos cuerpos privados del corazón y la cabeza, que eran las ofrendas gratas al Dios, fueron enseguida arrojados al pueblo que llenaba la plaza, desde lo alto de la meseta en que se celebraba la hecatombe. Cumpliendo las fórmulas de la ceremonia, Guatimozin rogó a Huitzilopochtli aceptase grato el holocausto, y tras su breve plegaria entonaron los sacerdotes un himno semi-guerrero y semi-religioso, del cual apenas acertaremos a dar imperfectísima idea en la libre traducción siguiente. Canto de los sacerdotes de Huitzilopochtli. Numen de gloria. Espíritu de guerra. Tú que la tierra recorriendo próvido, cobras tributo, dispensando fama. Huitzilopochtli. Tú, a cuyo acento se estremece el orbe. Tú, a cuyo soplo que amontona ruinas. Leyes se borran, desaparecen pueblos. Tronos se abisman. Tú que el derecho a tu capricho fundas. Fallo dictando a la victoria dócil. Arbitra siempre en las sangrientas lides. Huitzilopochtli. Tú, que a palacios donde el sol reposa. Palmas ciñendo de verdor eterno. Llevas del campo a las invictas almas. Dignas de premio. 66. Tú que a la muerte su pavor le arrancas. Grato brindando al corazón inmóvil. Fresco, sepulcro en el sangriento campo. Huitzilopochtli. Huitzilopochtli. Espíritu sublime. Tú que fijando nuestra incierta planta, rápida hiciste descender del cielo. Águila osada. 67. Tú que dominio en extranjera tierra, diste al azteca peregrino, indómito. Nunca olvidado de tu nombre excelso. Huitzilopochtli. Huitzilopochtli.
espíritu potente. Tú que alentando al pueblo perseguido, ante sus plantas humillarle viste. Reyes altivos. Huitzilopochtli, qué valor y gloria. Siempre al azteca dispensaste pródigo. Hoy te imploramos, nuestra voz escucha. Huitzilopochtli. Huitzilopochtli. Nuestra humilde ofrenda, grato recibe, y tu favor divino. Dale al valiente que en tu templo augusto, miras ungido. Sea su brazo de tu imperio apoyo. Sea su pecho tu inmutable teocalli. Sea tu nombre de sus triunfos prenda. Huitzilopochtli. Terminado este himno, cuyos ecos repitieron dilatadamente las bóvedas del templo, el pontífice se acercó a Guatimozin y le ungió solemnemente con un amoroso óleo. Enseguida los príncipes de Texcoco y Tacuba, primeros electores, le ciñeron la augusta copilli, 68. Y le revistieron con el manto imperial. El joven monarca, bello y majestuoso con aquel atavío, quemó incienso a los pies del ídolo y demandó la bendición del pontífice, que se la otorgó conmovido, articulando con acento grave estas palabras solemnes. Guatimozin emperador. Sé justo. Guatimozin emperador. Sé fuerte. Guatimozin emperador. Sé religioso. Todos los circunstantes exclamaron después. Gloria a Huitzilopochtli. Gloria al emperador. Gloria a México. La ceremonia había terminado. Los sacerdotes se retiraron y el emperador y su comitiva salieron de aquel templo para ir a visitar otros que cercaban al del numen predilecto. Tezcalepuzca, Dios creador y juez de los hombres. Tlaloc, divinidad de las aguas. Tonatiuh, genio de la luz, que era el sol. Mestli, diosa de la noche, que era la luna. Yacateuctli, dios del comercio. Benteot, diosa de la agricultura, en fin, todos los genios de su mitología recibieron propicios el puro Tecopalli que quemó en sus aras el nuevo soberano, y los ecos de innumerables santuarios devolvieron las preces, dirigidas al cielo en su favor por los 5000 sacerdotes que estaban consagrados al servicio de aquella inmensa reunión de templos. No siéndonos posible reproducir aquí, sin cansar al lector todos los himnos religiosos compuestos o improvisados en aquel día, nos limitaremos a traducir, tan imperfectamente, como el anterior, el que dedicaron los teopixques al formidable Tlacatecolt, genio tan maligno como poderoso. Canto de los sacerdotes de Tlacatzolt. Tú, que en la noche lóbrega, bajo tu solio de ébano, teniendo de cadáveres, alfombras a tus pies, dictas con ecos lúgubre, a la discordia pérfida, asoladoras órdenes, que obedecidas ves. Tú que a los vientos rápidos, prestas silbidos hórridos, y centenarios árboles, descuajas a su voz. Tú que a la muerte escuálida, que es de tu imperio súbdita, armas el brazo impávido, con imbotable hoz. Tú cuyo aliento férvido, rasga la nube grávida, y en el fugaz relámpago, haces tu luz brillar. Tú que en las altas cúspides, que cubre nieve cándida, bocas abres ignívomas, con sordo rebramar. Tú que a la tierra sólida, manda se agite trémula, y cual los llanos líquidos, vorágines abrir. Tú que a las pestes lívidas, prestas veloces hálitos, y oyes cual grata música, las ánimas gemir. Tú el de mirar terrífico. Tú, el de la voz horrísona. Tú, de los pechos tímidos. Fantasma aterrador. No con ojos maléficos, mires al pueblo impávido, qué palpitantes víctimas, sacrificó en tu honor. Y haz que el ilustre príncipe, que hoy a tu sacro teocalli, llega con alma intrépida, tu poder a admirar. Nunca con ecos flébiles, ni con cobardes lágrimas, manche las aras fúnebres, de tu sangriento altar. Era ya de noche cuando Guatimozin, terminada la procesión, fue instalado solemnemente en el Palacio Imperial, donde debía recibir al siguiente día el juramento de los príncipes tributarios. Algunos minutos después toda la población se había convertido en inmensa escena de públicos regocijos. Nobles y plebeyos se confundían en alegres danzas que se formaban en las plazas, y los teatros no podían contener la excesiva concurrencia que en aquella fausta noche los favorecía. Se nos ocurre de súbito que al oírnos mencionar por primera vez los teatros de México, algunos de nuestros lectores, si no todos, se sonreirán con aire discretamente incrédulo,
y se creerán con derecho por lo menos de compadecer nuestra ignorancia, a la cual pueden atribuir caritativamente el error absurdo de conceder tan notable distintivo de civilización a un pueblo que aprendieron a llamar bárbaro desde que supieron leer la historia de su conquista. Historia bien incomprensible por cierto, pues desmiente en cada una de sus páginas el epíteto que consigna, aplicado a aquella gran nación cuya conquista no sería sin duda tan gloriosa como la pinta y como a nuestros ojos aparece, si aquella calificación fuese verdaderamente exacta. Nosotros, que acabamos de describir con imparcial veracidad y con profundo horror los sacrificios cruentos que deshonraban la religión azteca, como en otros tiempos la egipcia, la griega, etc. No olvidamos tampoco que la culta Europa inmolaba también víctimas humanas al Dios de amor y de misericordia, con tan fanáticos celos como los bárbaros de México a sus belicosas deidades. Buscaremos rasgos de una civilización más adelantada que la que se lee en la sangrienta piedra de los teocalis mexicanos, en las hogueras de la Inquisición, a cuya fatídica luz celebraba España el acrecentamiento de su poder y los nuevos resplandores de su gloria. No nos detendremos, sin embargo, en estas observaciones, y, volviendo a nuestro objeto, diremos con sencillez, justificándonos anticipadamente con aquellos de nuestros lectores que intenten poner en duda la veracidad de que nos jactamos, que los bárbaros de México tenían teatros, si no miente Cortés, y como él muchos respetables escritores. La poesía, primer arte conocido en todos los pueblos del mundo, no era meramente entre los aztecas el inspirado lenguaje consagrado a los dioses. Era en realidad un arte progresivamente perfeccionado, según puede juzgarse por los pocos fragmentos que escaparon de la devastación de los conquistadores. Un docto jesuita milanés ha publicado algunos versos mexicanos en una gramática de dicha lengua, y solo el miedo de no acertar a traducirlos dignamente nos retrae del deseo de hacérselos conocer a nuestros lectores. Pero no cultivaban solamente la poesía lírica, sino también la dramática. Boturini dice que la comedia mexicana era excelente, y que conoce dos composiciones dramáticas religiosas, en las que ha admirado, a par del ingenio de sus autores, la expresión y armonía de la lengua. Acosta describe una función teatral de Cholula, que, según observa Clavijero, hace recordar el comienzo del teatro griego. En la ciudad de Tenochtitlan había varios sitios destinados a representaciones dramáticas. El principal era un gran terraplén de piedra en la plaza de Tlaltelulco, alto para que los actores fuesen vistos y oídos por todos los espectadores, y descubierto para que se inspirasen aquellos con la vista del magnífico cielo ecuatorial. En la noche a que nos referimos, las funciones teatrales, así como los bailes, abundaban en todos los pórticos de los templos y de los palacios. Cómicos, músicos, juglares y titiriteros vagaban de una en otra plaza, y aunque la habilidad de los primeros no nos sea notoria y la ciencia de los segundos no nos preste ocasión de encarecerla, bien podremos disimular sus imperfecciones a favor de la inimitable destreza de los últimos, y asociándolos en nuestra descripción con aquellos bailes ingeniosos que creemos haber mencionado antes, y de los que acaso nos convendría hacer particular análisis en un tiempo como el presente, en que tanta boga alcanza el talento coreográfico. Resistiendo, sin embargo, a la seductora tentación, solo añadiremos que los bailes mexicanos no indignos de figurar al lado de la sílfide y la ondina, que tantas coronas han conquistado a los alados piececitos de la encantadora Gay, 69, eran alegóricos, expresivos, notables por su elegancia y su variedad. Acompañábanse regularmente con el canto, comenzando por andante y concluyendo en allegro. Representaban con ellos batallas, amores o hechos memorables de su historia, siendo tan honestas y graves algunas de aquellas danzas, que se conservan todavía y se ejecutan en los templos de México en ciertas solemnidades religiosas. Mientras el pueblo se divertía en aquellas fiestas, Guatimozin, fatigado por las emociones del día, iba a deponer en brazos de su esposa el envidiado peso de aquella corona imperial, que debía trocar en breve por la más augusta y santa de un glorioso martirio. Capítulo 5. Esposo, padre y rey. En el mismo aposento del Alcázar imperial en que presentamos
Por primera vez a nuestros lectores la prole de Moctezuma, hallábanse reunidos al comienzo de la noche a que nos referimos en el anterior capítulo, los restos preciosos de aquella infortunada familia. Despojada la cabeza de sus negras trenzas en muestra de su profundo duelo, y sin otro atavío que una larga y ancha túnica de lúgubre color, estaba la viuda de Moctezuma acurrucada en silencio a un extremo del aposento mientras su hijo se entretenía en arrancar una a una las marchitas hojas de una guirnalda de ciprés y de Cempoalxochitl, 70, que acababa de desceñirse Tecuispa. Esta joven princesa, cuya hermosura parecía crecer al riego de sus